Austin in tears after seeing the birthday wish that our brother Yul Edochie wish im lovely wife and the reply from im beautiful wife. Hey, hey, hey. E shock. Vidi Austin, go hide your face o. Hey, hey, hey. My correct, correct people, I greet una according to una time. Now, welcome back again. Welcome back to another Amebo gist. Hey, I don still come with another Amebo gist o. The wish wey our brother wish his lovely wife Mary Edochie don turn to headache to Judith Austin. Hey, dem don rush Judith Austin go hospital o. Wetin he be dey wait for? I mean, wetin he be dey expect? Me say e go just dey like that, as in, I want to talk am. Say, make e go just allow her to just take what belong to her like that, or even though make e no ask, God go just allow her to take what belong to her, eh? To take what belong to another person. E get the way e take dey na, the matter no clear. If God just sit down, dey look, just dey look, make another person just destroy person happiness. E get the way e be na. Understand, guys? E get the way that one be. I am super excited because the reason why I said I'm super excited, no matter anything in life, if somebody offend you, anybody do you wetin no do, e don already happen. You dey annoyed, e don happen, e don happen. You forgive am or how, e don happen, e don happen. Because even Bible talk am say, forgive those who trespass against you. You understand? Because if you forgive those who trespass against you, if you still sin against God, God go still forgive you. Because you no fit keep person for mind say person do you something, you no forgive am. Wey be say you still dey offend. Nobody is perfect for this life. Wey be say you still dey offend person, you dey offend God every second, every minute. God dey forgive you. God still dey protect you. You sleep, you wake up, you go work, you come back, you go market, you come back. The road wey you follow, people dey follow them, they go die. The motor wey you dey enter, the same vehicle wey you dey enter, people dey enter am, dem dey die. Some dey sleep, dem no dey wake up. You go sleep, you wake up. God dey forgive you your sin. He still dey protect you. Why can't you forgive human being like you? No matter anything. As long say you leave the case for God, I forgive you, but I leave the matter for God. Make e take in charge. After you do that, God go say, "That is my charge." Because he want us to forgive, forgive and forget. So, na the write-up wey our brother first write be this. He say, "Happy birthday to my wife, my CEO, Queen May Yul Edochie. I wish you many more beautiful and successful year. May God continue to guide you, protect you, and bless you beyond your imagination. I love you forever." Our beautiful sister come reply. He come say, "Not even the ray from the sun can match the radiance of this beautiful. It is my day, it is my birthday, and I am just getting started." Una see the way e take reply our brother, because some take am say na insult, some take am say no be insult, some even take am say e take am give her husband say today na her day. Understand? So for me o, if na this, not even the ray from the sun, meaning say not even Judith Austin na im go tear, destroy im happiness, I mean her happiness, na im go destroy wetin God get for her, na im go all her husband. I don't really understand, but I believe say the words na just good words, no be bad words. E no insult her husband. Normal, e reply. How she no reply? E forget the way e take dey. Yet today na her day, e still dey angry with her husband concern wetin her husband do am. But in the other side, she need to forgive and forget because of her kids. Our people dey make parable say because of children na im make woman dey suffer for man hand, because of children na im make man still dey suffer for for woman hand. I know say this word wey I dey talk, I go use am offend many, many people. But in the other side, Bible say, "Forgive and forget." Understand? Leave everything for God. As far as say they still dey together as a husband and wife, they never divorce. Me, I no still pray make God in heaven make Mary divorce her husband, because if he divorce her husband, na loser na she be like that. He fail God. Understand? She fail God if he divorce. For her to divorce, say her husband just still dey with Judith, e go just dey her own side the way she dey so. E no go divorce, e go still dey husband house. Understand? So because I don't see the reason why she go leave her husband for a woman like her. Woman get woman. Woman wey no even classic. Woman wey be say na village woman. Woman wey never even wash her armpit, her private finish, wey fat like person wey dem use, according to Edo State people, Ajelala take swear give. You understand? No be that kind person na she go leave her husband for. So make she just forget, move on. If she say she no go go back to Yul Edochie, meaning say e no go marry because say e no wan tell Judith Austin make e go. Tanto, e never marry Judith Austin. Judith Austin is just a baby mama. Because even the information land us that Judith Austin father reject the bride price, e no collect. E no collect from Yul Edochie. Yul Edochie family no accept Judith Austin. Tell me how that kind marriage go fit work. E no fit work because the both side no accept each other. Understand? Now before now they talk and say even though the family of the woman or the man no accept me, so far the woman or the man accept me, that was then. Understand? So I don't see the reason why she no go forgive her husband. She go forgive her husband because God already position her for there. God don give her a better reason to forgive her husband. God don show her many place, a better place. Put her for, I mean, put her for a better place where she go the reason she go forgive her husband. Before, when her husband dey look down her, e no go try am again, look down her. Even though they still come back, I pray make they come back tomorrow. They still come back. Her husband go dey worship her like God, because do you guys know the reason why I talk that one? She see the love wey the whole world give to her. She see the love wey e no know the value wey people come later give to her. E go think twice. E go come value Mary Edochie more than the way e dey do am before. You understand? Me, I just wish make e forgive, because nothing wey dem dey use quarrel dey do. Understand? E don happen, e don happen. There is never a time wey be say the child no go still dey there, don dey there. And time still dey come, the children go still ask mommy, the one wey never grow for inside, you still ask mommy, say, "Mommy, what happen between you and father?" The question go still dey there. You understand? And it's very bad to train a child in different, different place. Understand? I wish e dey beat am, dey do all those kind things. Now I will say, okay, make e move on, because na who dey alive dey take care of his children or her children. Understand? As far as that kind thing no dey happen, none of his family, none of her husband relative join her husband, nobody join her husband except the stupid one like her husband. You understand? Na him still join her husband say man is entitled to marry any man, no matter wife he want to marry. You understand? Population of who join her is more than the one who join her husband. You understand? Even because of the incident, some of them don even dislike her husband. So you go think twice, say if na only the family of her husband alone dem love am, dem come out, dem talk am public say Mary no sign any agreement with their brother, say their brother go marry join am. Because of that, e go forgive and forget. Guys, na the update na you say make I carry come and say, see wetin our sister take reply her lovely husband. Mary take reply Yul Edochie for birthday wish wey e wish her. Thank you so much. Please don't forget to drop a comment. We still dey her birthday. Drop a birthday wish for her. Wish her well. Pray for her and her children. As you do, God bless you. Thank you so much, guys. And if today na your first time you just dey see my YouTube channel, I appreciate you for coming around. Please don't go. Do me a favor, subscribe to my YouTube channel, turn that notification bell for me in case anytime I drop any interesting video, you will be the first person to notify. And for my returning subscribe, my viewers all over the world, I really appreciate you guys for your support, for always coming around. May God in heaven bless you all. See you guys in our next video. Bye bye.